Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yongh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Zuangx Giduc mienh orn-lorqc haic, weic Ziouv jiex taux naaiv baamh gen. Ninh cuotv seix daaih benx dauh gu'nguaaz yiem Mbetc^le^hem Mungv. Mienh muoz-doic aac, a'hneiv haic se benx Tin-Hungh nyei en, mbuo aengx duqv buangh nzunc yiem naaiv dienx taaih. Ih hnoi yaac benx yietc hnoi dongh mbuo a'hneiv haic njien-youh orn-lorqc nyei hnoi, weic zuqc meih mbuo maaih camv nyei duqv gapv jienv jiex Ziouv Yesu nyei cuotv seix zipv, weic jangx taux Tin-Hungh nyei en, weic houc Ziouv Yesu daaih njoux mbuo lungh ndiev mienh nyei zipv. Mbuo juangc jienv jiex Ziouv Yesu cuotv seix nyei zipv se maaih ziex nyungc tengx mbuo njien-youh orn-lorqc haic. Mbuo duqv haiz mienh baaux nzung ceng Tin-Hungh, duqv haiz fin-saeng taan kuv fienx longx gauh bun mbuo muangx, weic tengx mbuo jangx taux Ziouv Yesu njoux mbuo nyei en, benx lingh wuonh nyei lai-hnaangx daaih yungz mbuo nyei lingh wuonh. Yaac fih hnangv nyei meih mbuo mbenc lai-hnaangx kuv gau daaih juangc jienv nyanc weic yungz mbuo nyei sin zaangc, tengx mbuo nyei sin maaih qaqv. Mv baac dongh mbuo gauh a'hneiv jiex, gauh njien-youh orn-lorqc jiex se weic zuqc mbuo hiuv duqv gorngv mbuo duqv sienx liuz Ziouv Yesu, mbuo duqv zipv Ziouv Yesu zoux mbuo nyei Njoux Ziouv mi'aqv. Mbuo za'gengh orn-lorqc haic, njien-youh haic, weic zuqc mbuo hiuv duqv mbuo maaih hnoi duqv yiem njien-youh orn-lorqc haic nyei dorngx se dongh Ziouv Yesu ganh mbenc ziangx bun mbuo nyei dorngx, dongh tin-dorngh guoqv. Yaac m'daaih hnangv naaiv diuh mienh nzung tengx porv mengh deix mbuox mbuo nor. Yie zuqc wei gong doix naaiv tin-dorngh nyei hnoi oc. Yie njoux baamh mouz nyanc guaix yienc oc, sienx mbiouh baac maah, liuz zien zaangc nyei orn loz, baac dorh zuqc naaiv yunh zunh mbuo oc, dingc orqc. Maaih nyanc naaiv zorc yungz aac, dingc yungz nyei ziouv, dongh doix deix se nor liemh mbuo gouv fiou. Taux liuz siemv gaengh zeiv taux, maaih gorx fin mienh daaih mbuo oc, ninh tin-dorngh leiz mengh dangh njang laangz ziux, duqv ginv hinc loz nzoih dongh fai oc, fiem orqc. Fin-mienh duqv ginv naaiv fin-nqoi kouv, fin mbuo zuangx oc nyanc i fai oc, fiem weic niuc weic sienh daaih maaih kuv fienx, liemh oc fiem zunh mbuo weic tin oc zaangc. Yaac mi'aqv. sienx hungh cuotv seix, buonv doic baengh fingx Ndaawitv youh. Tin-Hungh taaih njiec deix zoux njoux siou, dingh daaih zunc mbuo zuangx mengh oc beic. Lorz waanc oix taan Bienh Hungh nyei ziouc nzoih jiouv saengv dingc leiz noic oc ziemx. Baeqc buv dingc ei weic jiex nyei oc, dongh doix maaz laanh leiz noic oc duangc. Duqv nyinh yaam liuz mbuo zuangx tin nyienc tin zaangc hinc mbaih oc mbaih. Mbaih mbaih hinc zingh zaah nyinh jiem louh, fongc horc Tin-Hungh daaih ziouv en. Setv mueiz hinc zingh tin-dorngh nyei nzuonx, baamh gen zipv duqv seix zien. Tin-njang ndapv bieqc dingc zuangx noic oc, duqv ginv Yesu zoih mingh zinh. Zien maaih njoux ziouc dorh zien nunc oc, ziouc doix zinh mienh zien waac oc ninh. Ziouc daaih zuotc mbuo mienh dorh Tin-Hungh paaiv Ziouv njiec baamh oc gen. Maa^li^yaa nzangc nyei wuonh eix, weic hlaax nzaic dingc zien hiuv dingc. Taanx kuaax ziouc fuqv wuic nzuonx oc, Maa^li^yaa nzuonx setv tov fei laangc. Jangx gaax dorh ziex Tin-Hungh ziouc, ziepc zuonh dorh ziex doix doix dingc. Yie hnamv daaih meih mbuo maaih ziex dauh m'daaih haiz hnangv yie haiz wuov nor. Zinh ndaangc lunx nyei ziangh hoc yie haiz yietc hnoi naaic lauh gau, haiz yietc hlaax nyeic naaic za'gengh ndaauv gau mv fungc aqv. Yietc hnyangx nor za'gengh haiz lauh gau. Mienh jomc mienh hnangv yie nor, yietv taux jiex hnyangx nor duqv yietc nzunc jiex jauv-siqv. Duqv jiex jauv-siqv daaih a'hneiv gau. Aengx zuov da'nyeic nzunc naaic za'gengh haiz zuov mv taux, haiz lauh gau ndaauv gau mv fungc aqv. Mv baac yie gunv zoux gunv gox, yie nyei hnoi ziouc gunv zoux haiz gunv nangv. Ih zanc aeqv, maiv gorngv taux haiz hnoi nangv hnangv. Yietc hlaax nyeic yaac haiz nangv gau, yietc hnyangx yaac haiz maiv lauh yietc deix. Jiex liuz yietc nzunc Ziouv Yesu cuotv seix nyei zipv, yietc deix maiv lauh, aengx haiz taux 10 hlaax, 11 hlaax, 12 hlaax, aengx taux nzunc Ziouv Yesu cuotv seix nyei zipv aqv. Dongh naaiv norm hnyangx aengx oix nzengc aqv. Naaiv tengx mbuo bieqc hnyouv Ging-Sou nyei eix leiz gauh longx. Yiem 2 Bide 3 zaang 8 yiemc gorngv, mbuo nyei 1000 hnoi se beiv Tin-Hungh nyei yietc hnoi hnangv. Mbuo haiz mbuo nyei yietc hnoi nangv gau, mv baac Tin-Hungh nor, mbuo nyei 1000 hnoi daaih daaih beiv ninh nyei yietc hnoi hnangv, za'gengh nangv haic aqv. Weic naaiv mbuo cingx daaih aengx taux ziangh hoc, mbuo aengx duqv juangc jienv gorngv yietc nzunc Tin-Hungh nyei en. Tin-Hungh hnamv haic mbuo lungh ndiev mienh. Ninh cingx fungx ninh nyei ndoqc Dorn, Ziouv Yesu, njiec naaiv lungh ndiev daaih njoux meih yaac njoux yie. Hnangv naaiv ih zanc mbuo aengx juangc jienv doqc deix Ging-Sou. Naaiv deix Ging-Sou yaac tengx mbuo porv mengh Ziouv Yesu njiec naaiv baamh gen nyei jauv. Naaiv se yiem Matv^taai 2 zaang 1 taux 12 yiemc. Matv^taai da'nyeic zaang da'yietv taux 12 yiemc. Naaiv douc Ging-Sou se gorngv taux yiem dong bung nyei domh fin-saeng daaih lorz buatc Ziouv Yesu, ninh mbuo za'gengh njien-youh orn-lorqc haic. Tin-Hungh nyei waac gengh mbuoqc horngh haic. Yesu cuotv seix yiem Yu^ndie Saengv Mbetc^le^hem Mungv wuov zanc, doix zuqc Helotv zoux hungh diex. Nqa'haav maaih deix samx hleix nyei domh fin-saeng yiem dong bung daaih taux Ye^lu^saa^lem Zingh naaic gaax, Cuotv seix daaih zoux Yiutai Mienh nyei hungh wuov dauh gu'nguaaz yiem haaix? Yie mbuo buatc ninh nyei hleix yiem dong bung cuotv ziouc daaih baaix ninh. Helotv Hungh muangx haiz naaiv deix waac ninh ziouc hnyouv maiv henh yietc deix. Yiem Ye^lu^saa^lem Zingh nyei zuangx mienh yietc zungv hnyouv yaac maiv henh nzengc. Helotv ziouc heuc Yiutai Mienh nyei zuangx sai mienh bieiv caux njaaux leiz nyei fin-saeng daaih nzoih yiem zunv ziouc naaic ninh mbuo, Zoux Giduc wuov dauh oix cuotv seix yiem haaix? Ninh mbuo dau, Yiem Yu^ndie Saengv, Mbetc^le^hem Mungv, weic zuqc douc waac mienh hnangv naaiv nor fiev. Yu^ndaa Deic-Bung, Mbetc^le^hem Mungv aah! Yiem Yu^ndaa Deic-Bung nyei domh zingh meih maiv zeiz gauh faix jiex, weic zuqc maaih dauh domh jien oix yiem meih naaic cuotv daaih dorh yie nyei baeqc fingx, I^saa^laa^en Mienh. Helotv ziouc heuc wuov deix samx hleix nyei domh fin-saeng daaih, bingx jienv longx-longx nyei naaic gaax, Wuov norm hleix ziangh haaix cuotv daaih? Naaic liuz, Helotv ziouc mbuox ninh mbuo mingh Mbetc^le^hem Mungv. Ninh gorngv, Meih mbuo gunv mingh Mbetc^le^hem Mungv longx-longx nyei lorz wuov dauh fu'jueiv. Lorz buatc nzuonx daaih mbuox yie, yie ziouc haih mingh baaix ninh. Muangx hungh diex gorngv liuz, wuov deix domh fin-saeng ziouc cuotv jauv mingh aqv. Zinh ndaangc yiem dong bung buatc cuotv wuov norm hleix mingh ndaangc ninh mbuo. Mingh taux fu'jueiv yiem wuov norm dorngx gu'nguaaic ziouc dingh jienv wuov. Domh fin-saeng buatc wuov norm hleix ziouc njien-youh orn-lorqc haic. Bieqc biauv mingh, buatc wuov dauh fu'jueiv caux ninh nyei maa, Maa^li^yaa, ziouc gueic njiec ndau baaix wuov dauh fu'jueiv. Ninh mbuo zorqv ninh mbuo dorh daaih nyei zingh nyeic cuotv daaih fongc horc bun ninh. Maaih jiem caux i nyungc ndaang nyei ndiangx-zungh heuc mu^yorc caux faan^gen^sen. Tin-Hungh box mbeix mbuox wuov deix fin-saeng maiv dungx nzuonx Helotv wuov. Ninh mbuo ziouc yangh ganh diuh jauv nzuonx ninh mbuo nyei deic-bung. Sienx Fingx Ging-Sou gorngv, za'gengh zien nyei, maiv gunv fangx maiv buatc yaac mbuo maiv haih, mv baac sienx wuonv taux ziangh hoc dongh Ziouv laengz bun nyei. Naaiv douc Ging-Sou se tengx mbuo hiuv duqv gorngv, dongh wuov deix dong bung nyei domh fin-saeng, fai yiem mba'hnoi cuotv wuov bung nyei domh fin-saeng daaih lorz Ziouv Yesu. Ging-Sou gorngv mbuox mbuo, ninh mbuo se benx samx hleix nyei mienh. Ninh mbuo zaah mangc gu'nguaaic lungh nyei hleix. Mv baac zoux gau duqv nzunc ninh mbuo buatc norm lengc jeiv nyei hleix, Tin-Hungh ziouc bun ninh mbuo hiuv duqv gorngv, naaic se Njoux Ziouv nyei hleix aqv. Ninh mbuo sai guai nyei, ninh mbuo samx duqv cuotv lungh nyei hleix. Mv baac yiem ninh mbuo nyei hnyouv, yiem ninh mbuo nyei maengc, ninh mbuo maiv maaih zien njien-youh. Ninh mbuo yaac oix lorz jienv mingh, zaah jienv mingh mangc gaax hnangv haaix nor haih lorz duqv buatc. Weic naaiv, Tin-Hungh cingx daaih bun ninh mbuo zieqv duqv gorngv, maaih norm siang-hleix se dongh Njoux Ziouv cuotv seix nyei hleix. Ninh mbuo yietv hiuv liuz, ninh mbuo ziouc mbenc daaih zimh jienv naaiv norm hleix, gan jienv naaiv norm hleix mingh aqv. Weic zuqc ninh mbuo hiuv duqv gorngv naaiv norm hleix oix dorh ninh mbuo nyei jauv, tengx ninh mbuo haih lorz duqv buatc Njoux Ziouv, ziouc haih duqv zien nyei njien-youh taux ninh mbuo nyei maengc. Mienh muoz-doic aac, yie sienx gorngv mbuo yiem lungh ndiev mienh maaih ziex dauh daaih hnangv naaic nor. Maaih deix se butv zoih mienh, mv baac maiv maaih zien njien-youh. Maaih deix se ninh mbuo maiv zeiz butv zoih mbuov, mv baac ninh mbuo yaac kuh yiem nyei. Yiem seix zaangc qiemx nyei nyungc-nyungc ga'naaiv ninh mbuo maaih nzoih mi'aqv. Mv baac yiem ninh mbuo nyei hnyouv, yiem ninh mbuo nyei maengc, ninh mbuo maiv maaih zien njien-youh. Yiem lungh ndiev mienh maaih camv nyei yaac hnangv meih caux yie nor benx mienh jomc mienh. Weic Tin-Hungh nyei en mbuo maaih gaux nyanc maaih gaux hopv nyei, mv baac maaih ziex nyungc dongh mbuo oix longc nyei mbuo maiv maaih nyaanh maaiz. Dongh zinh ndaangc mbuo maiv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh nyei ziangh hoc, mbuo nyei maengc, mbuo nyei hnyouv zungv maiv maaih zien njien-youh, maiv maaih zien baengh orn. M'daaih hnangv wuov deix domh fin-saeng mbuo nor, ninh mbuo nyei hnyouv, ninh mbuo nyei maengc maiv maaih zien njien-youh. Ninh mbuo cingx daaih longc hnyouv zaah, longc hnyouv lorz jienv mingh. Maiv gunv jauv ndongc haaix go yaac dangv maiv zuqc ninh mbuo. Maiv gunv jauv ndongc haaix maiv benx mingh, ninh mbuo yaac maiv nzauh. Maiv gunv mingh jauv zaangc ndongc haaix go, zungv maaih janx-zaqc haih daaih hoic ninh mbuo nyei maengc, ninh mbuo yaac maiv gamh nziex. Ninh mbuo kungx hnamv jienv mingh lorz duqv buatc Njoux Ziouv ziouc duqv njien-youh orn-lorqc hnangv. Ging-Sou yaac mv porv mengh mbuox mbuo gorngv wuov deix domh fin-saeng nyei jauv ndongc haaix go, ninh mbuo mingh ndongc haaix lauh cingx lorz buatc Ziouv Yesu. Mv baac maaih deix fin-saeng tengx porv mengh gorngv, ninh mbuo mingh nyei jauv se za'gengh go haic, hnamv daaih longc 1 hlaax nyieqc mingh lorz 6 hlaax nyieqc cingx mingh taux Ziouv Yesu cuotv seix wuov norm mungv. Maiv gunv ninh mbuo mingh ndongc haaix go, ninh mbuo yaac maiv faix hnyouv. Maiv gunv mingh ndongc haaix lauh zungv maiv gaengh taux, mv baac ninh mbuo nyei hnyouv yaac maiv namx. Ging-Sou gorngv ninh mbuo mingh taux Mbetc^le^hem Mungv, naaic liuz hungh diex. Hungh diex aengx lorz wuov deix domh sai mienh daaih naaic liuz ninh mbuo. Hungh diex cingx daaih dorh wuov deix domh sai mienh nyei waac mingh gorngv mbuox wuov deix dong bung nyei domh fin-saeng. Hungh diex mbuox wuov deix dong bung nyei domh fin-saeng mingh Mbetc^le^hem Mungv longx-longx nyei lorz buatc wuov dauh gu'nguaaz aengx nzuonx daaih mbuox ninh mingh caux jienv baaix. Hungh diex mbuox liuz wuov deix dong bung nyei domh fin-saeng, ninh mbuo ziouc aengx cuotv jauv mingh Mbetc^le^hem Mungv aqv. Ninh mbuo yietv cuotv jauv mingh nyei ziangh hoc, ninh mbuo aengx buatc dorh ninh mbuo wuov norm hleix aengx cuotv daaih dorh jienv ninh mbuo nyei jauv mingh. Ging-Sou gorngv, ninh mbuo yietv buatc wuov norm hleix, ninh mbuo za'gengh njien-youh orn-lorqc haic. Naaiv se dongh zien nyei njien-youh, dongh lungh ndiev mienh maiv haih bun nyei njien-youh, dongh yiem lungh yiem ndau maiv maaih haaix dauh haih bun nyei njien-youh. Naaiv nyungc zien njien-youh se kungx Tin-Hungh, kungx Ziouv Yesu haih bun hnangv. Naaiv se dongh zien nyei orn-lorqc aqv. Mbuo hiuv duqv nyei, njien-youh orn-lorqc haic nyei jauv se yiem Ziouv Yesu daaih. Weic zuqc wuov norm hleix se Tin-Hungh bun daaih dorh ninh mbuo haih lorz duqv buatc Njoux Ziouv Yesu. Weic naaiv ninh mbuo buatc Ziouv Yesu nyei hleix, ninh mbuo cingx daaih duqv njien-youh orn-lorqc haic. Ging-Sou gorngv wuov norm hleix mingh taux Ziouv Yesu gu'nguaaic, hleix ziouc dingh jienv wuov. Ninh mbuo bieqc biauv mingh ziouc buatc wuov dauh gu'nguaaz yaac buatc ninh nyei maa, Maa^li^yaa. Ninh mbuo ziouc gueic njiec baaix wuov dauh gu'nguaaz se Njoux Ziouv Yesu, yaac zorqv ninh mbuo nyei zingh nyeic daaih fongc horc bun Ziouv Yesu. Zuangx Giduc mienh orn-lorqc haic, weic Ziouv njiec taux naaiv baamh gen. Ninh cuotv seix daaih benx dauh gu'nguaaz yiem Mbetc^le^hem Mungv. Ziouv hnamv haic lungh ndiev mienh, cingx guangc jienv ninh nyei weic njiec daaih yiem naaiv norm baamh gen, njoux maanc fingx lungh ndiev mienh. Ninh haiz nyei Ziouv buatc ninh nyei en, Ziouv dorh jienv ninh nyei kuv fienx daaih zunc bun meih mbuo yiem lungh ndiev mienh. Zinh ndaangc mbuo maiv hiuv kuv fienx, ih hnoi mbuo lomh nzoih daaih zingh weic Ziouv nyei hnamv ninh. oix bun mbuo laengz zingh Ziouv nyei en. Ziouv hnamv haic lungh ndiev mienh, cingx guangc jienv ninh nyei weic, njiec daaih yiem naaiv norm baamh gen, njoux maanc fingx lungh ndiev mienh. Ninh haiz nyei Ziouv buatc ninh nyei en, Ziouv dorh jienv ninh nyei kuv fienx daaih, zunc bun meih mbuo yiem lungh ndiev mienh. Zinh ndaangc mbuo maiv hiuv kuv fienx, ih hnoi mbuo lomh nzoih daic zingh, weic Ziouv nyei hnamv ninh oix bun mbuo laengz zingh Ziouv nyei en. Ziouv cuotv seix daaih zoux mbuo nyei Njoux Ziouv, Njoux En Hungh. Mienh muoz-doic aac, hnamv jienv naaiv douc Ging-Sou nyei waac caux jienv naaiv diuh nzung nyei waac orn meih nyei hnyouv, ziouc tengx meih haih gauh sienx wuonv. Yaac hnamv jienv maaih deix maiv gaengh sienx Tin-Hungh nyei mienh muoz-doic yaac haih duqv haiz naaiv deix Ging-Sou nyei waac, yaac duqv haiz naaiv diuh nzung nyei eix leiz. Yaac tov Ziouv Singx Lingh ganh porv mengh bun meih haih bieqc hnyouv, yaac tengx meih hiuv duqv Ziouv Yesu dongh haaix dauh, yaac tengx meih haih zieqv duqv Ziouv Yesu dongh haaix dauh. Yaac oix bun meih hiuv duqv gorngv Ziouv Yesu za'gengh hnamv haic meih. Ziouv Yesu yaac hnamv yie, ninh cingx daaih njoux yie. Ih zanc Ziouv Yesu yaac zuov jienv meih, ninh yaac sung jienv buoz oix zipv meih nzuonx daaih yangh zien leiz nyei jauv. Zien leiz nyei jauv se dongh tengx mbuo haih biaux duqv ndutv zuiz, yaac tengx mbuo haih duqv ziangh maengc, duqv yietc liuz nyei maengc wuov diuh jauv. Mienh muoz-doic aac, se gorngv doic zuqc meih benx sienx Tin-Hungh nyei mienh, mv baac maaih baamh gen nyei ziex nyungc jauv nyauv meih, meih ziouc leih Tin-Hungh go, meih ziouc haiz meih nyei maengc maiv maaih njien-youh, maiv maaih baengh orn nor, meih nyiemc meih nyei zuiz bun Tin-Hungh, yaac tov Tin-Hungh guangc meih nyei zuiz, aengx bun meih duqv njien-youh baengh orn hnangv zinh ndaangc meih coqv hoqc sienx Tin-Hungh daaih wuov nor. Se gorngv meih ziepc zuoqv nyei nyiemc meih nyei zuiz, meih ziepc zuoqv nyei da'nqaang nzuonx daaih nitv Tin-Hungh nor, ninh zungv oix ziepc zuoqv nyei guangc meih nyei zuiz, bun meih aengx duqv njien-youh baengh orn mingh. Mienh muoz-doic aac, yaac fih hnangv nyei, nziex meih maiv gaengh duqv sienx Tin-Hungh, maiv gaengh duqv zipv Ziouv Yesu zoux meih nyei Njoux Ziouv, meih nyei maengc yaac maaih ziex nyungc nyauv meih, maaih ziex nyungc hoic meih. Meih maaih nzauh, meih ndortv naanc, maaih deix nziex mienh mangc mv faaux mueic, maaih deix nziex maaih butv baengc ziex nyungc jauv daaih nyauv meih kouv. Se gorngv meih haiz maiv maaih njien-youh, maiv maaih baengh orn nor, meih yaac gunv goiv hnyouv, nyiemc meih nyei zuiz bun Ziouv Yesu, yaac zipv Ziouv Yesu zoux meih nyei Njoux Ziouv. Tin-Hungh ziouc oix guangc meih nyei zuiz, yaac bun meih duqv njien-youh baengh orn, dongh Ziouv Yesu nyei zien njien-youh baengh orn taux meih nyei hnyouv, taux meih nyei maengc, meih ziouc duqv kuh yiem mingh wuov douc aqv. Se gorngv meih muangx liuz yaac bieqc hnyouv naaiv deix waac nyei, meih yaac oix sienx Ziouv Yesu, zipv Ziouv Yesu zoux meih nyei Njoux Ziouv aqv nor, meih gan jienv yie gorngv oc. Mv fai meih oix mingh lorz dongh wuov meih hiuv duqv nyei Yesu mienh tengx meih sienx yaac duqv nyei. Se gorngv meih oix gan jienv yie gorngv nor hnangv naaiv. O Ziouv Yesu aac, Ih zanc yie hiuv duqv yie benx zuiz-mienh. Yie oix nyiemc yie nyei zuiz bun meih. Tov Ziouv guangc yie nyei zuiz. Ziouv Yesu aac, yie hiuv duqv meih hnamv haic yie, ziouc daic yiem ziepc nzaangc jaax, div yie nyei zuiz. Ziouv Yesu aac, ih zanc yie oix zipv meih zoux yie nyei Njoux Ziouv, gunv yie nyei maengc, tengx yie haih zoux horpc meih nyei hnyouv. Ziouv aac, yie laengz zingh meih. Ih zanc yie sienx meih guangc nzengc yie nyei zuiz, yaac longc meih nyei buoz-nziaamv nzaaux yie cing-nzengc daaih. Yie laengz zingh haic Ziouv nyei en oc. Yiem naaiv mingh, yie duqv benx Ziouv nyei naamh nyouz aqv. Yie dor-ziec daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Se gorngv meih caux jienv yie gorngv liuz naaiv deix waac nor, yiem naaiv norm ziangh hoc mingh meih ziouc benx Ziouv Yesu nyei mienh. Ziouv Yesu yaac oix ceix fuqv ceix baengh orn bun meih. Meih yaac duqv yietc liuz nyei maengc aqv. Yaac oix duqv Ziouv Yesu bun nyei zien njien-youh baengh orn, hnangv wuov deix dong bung nyei domh fin-saeng duqv zien nyei njien-youh baengh orn yiem Ziouv Yesu daaih wuov nor. Baengh orn nyei yiem oc. Laengz zingh meih mbuo koi dienx taaih muangx. Dieh nzunc mbuo ganh aengx buangh jiex. O cing-nzengc muonz, lungh ndiev longx jienv haic nyei muonz, wuov norm ziangh hoc se Njoux Ziouv daaih zuov zeiz. Wuov zanc lauh haic, lungh ndiev yietc liuz buangh zuqc kouv, zuqc buangh youc nzauh, zanc-zanc buangh nzengc naaiv lungh ndiev. Ziouv Yesu cingx zuqc paaiv njiec taux naaiv baamh gen, weic oix tengx yietc zungv mienh maanc buangh zuiz-nipc. Yie tov buoqc zaangc oix ceng meih Njoux Ziouv Yesu, weic zuqc wuov muonz baengh fim nyei Ziouv njiec daaih yiem naaiv koi jauv bun mienh maanc haih mingh taux tin-dorngh. Ziouv nyei njang-laangc ih cuotv yiem Yesu ziuv jienv, jiex lungh ndiev daaih mienh maanc kungx maaih zuiz hnangv. Yangh njang nyei jauv benx Tin-Hungh ceix bun nyei jauv, yietc guanh guaix gorx fin-saeng gan jienv domh hei mingh. Weic naaiv ninh bun mienh maanc haih biauv nduqc ndutv daaih, weic zuqc Tin-Hungh weic mbuo sienx ninh nyei maengc.